Duwâ' raka'at shalat orèng alakè abinè bhâghusân bân 70 kalè tapè lancèng paraban. Mudah-mudahan doakan Hafiluddin bersama keluarga, mandhâr dhâddhi judhu bâris, jhughân bârâs neng dhunnya sampè' dâ' ka Junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Dhân kaulâ mator para rabu, bârâmma hokomma rèng abinè? Hokomma rèng abinè kènto para rabu laèn bân hokomma orèng abhâjâng. Manabi bhâjâng kènto pagghun. Sakalè shalat kènto wajib, selama-lamanya tidak akan menjadi sunnah. Sakalè shalat kènto sunnah, selama-lamanya tidak akan menjadi wajib. Pagghun, sakalè wajib tetap wajib, sakalè sunnah tetap sunnah. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, Jum'at, hokomma wajib, tidak akan menjadi sunnah. Shalat duha, shalat tahajjud, shalat witir, shalat tarawih, shalat-shalat rawatib, hokomma sunnah. Selama-lamanya tidak akan menjadi wajib. Nèka bhâjâng. Tapè mon hokomma rèng akabin, bisa berubah sesuai dengan sikon, sesuai dengan sikon. Kadhâng kabin sonnat, kadhâng kabin wajib, kadhâng kabin nèka makruh, satu saat kabin menjadi haram. Anapa para rabu sadhâjâ? Kabin sonnat. Kabin sonnat kènto para rabu, abâ' abhâkalan. "Cong, bâ'na pakabina, Cong, kenceng enjâ'?" "Èngghi." "Siap, Cong?" "Èngghi." "Mon panyorot sabulân aghi', Cong?" "Èngghi, ta' ponapa." "Takè panyorot aman?" "Èngghi, aman." Maka kabin model ka'ènto sunnah. Mandhâr-mandhâr kabinna Nanda Hafiluddin teppa' ka kabin sè sunnah, abhâreng ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kabin ka'ènto wajib, wajib pakabin. Apa kabin wajib? Abâ' apacangan, abâ' abhâkalan. Anèka pon nyaman ghâllu la. Amèn ngèneppan. Sè bhâkal sè lakè' ngènep no sè binè'. Tellasan, ta' biyasa, ènjhâm. Bhâkal sè lakè' ngènep no sè binè'. Sè binè' parotangan. "Tang bhâkal malemma ngènep." "Bârâmma, Pa'?" "Iyâ, lagghuna engko' sa'-kosa' noro' engko' pas ngènep, kè." Bâ, mon la maèn ngèneppan rowa, dhuli pakabin. Mè' pèrè ongghu. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Pakabin, adhu sa' ngènep, adhu sa' ngènep. Oi, kè, oh, pakabin. Naudzubillah para rabu, amè' anu. Amè' ngadhân rowa, ro. Ngadhân makathar panèka. Dhâggi' èpakabin ollè 3 bulân, la para arè embiya, ra. Nah, ghânèka sè maksod. Naudzubillah, mandhâr salamet para rabu. Jangan-jangan èpakabin ollè 3 bulân, rembiya. Ma' bisa, jhâ' ghi' 3 bulân la temmo rembiya. Kan berarti ngadhân anu la para rabu. Nah, orèng apolong bân rèng binè' èghânjhâr bi' Pangèran nyamana jima'. Ghânjhârân, rowa. Bilâ Hafiluddin ngoca', "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur," sah. Bân ka'ènto èkapolong ollè. Nyamana jima'. Orèng mon apolong bân binè' nyamana jima'. Mon orèng lakè' apolong bân rèng binè' ta' èpakabin ghâllu, bânnè jima' rowa, isi ulang. Nyamana. Ta' ollè, haram. Dhusa nèka para rabu. "La taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. La taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Bân jhâ' ma'-semma' ka zina. Zina bânnè dhusa rajâ, korbhina. "Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Zina rè palèng rajâna dhusa rajâ. Naudzubillah, mandhâr èpasalamedhâ bi' Pangèran. Amin, Allahumma. Maka hubungan na'-kana' samangkèn mon la bân bhâkalla nyaman, ngènep, nep ta' ngènep. Pola nyamanan ngoca' wajib èpakabin. Mè' pas ngadhâ nongghu, mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Dua, bâdâ sonnat, bâdâ kabin. Atau satu saat kabin kènto makro. Bârâmma kabin makro, makabin ana' budhu parana. Ghi' ta' ngajhi, ghi' ta' asakola, sè binè' abhâjâng ta' tao, alakèn lakè ta' tao, kasoccè najjhis ta' tao, ibâdâ ka Pangèran ta' tao, jhâ' dhuli pakabin. Budhu. Hokomma makro. Atau akabin mon orèng binè' celleng paè. Jhâ' akabinan bân rèng binè' celleng. Sè parana. Celleng parana para rabu. Manabi Indonesia, tadâ', adâ' orèng binè' celleng, sobung. È Arab. Mon è Arab, orèng binè' celleng bânnya' para rabu. Wuh. Mon kadhung celleng karè ghighina pèra' sè potè. Indonesia, Madhurâ, adâ', adâ' rèng celleng. Èngghi kèng ta' potè rèng Madhurâ. Celleng, ta' celleng. Apa nyamana? Ambung. Rèng Madhurâ. Adâ', ghi' ta' dâpa' ka makro. Èpakabin bân rèng binè' celleng paè. Makro. Èngghi kecuali pas èpakabin padâ cellengnga sakalè pola. Mon rèng Arab celleng padâ cellengnga sakalè. Ah, nèka makro. Pas bâdâ kabin kènto haram. Bilâ kabin haram, akabin bân orèng dâlem masa iddah. Atellak bân lakèna ollè sabulân 2 bulân, alakè polè. Tekka èpakabinna pèttong kalè, ta' dhâddhi, haram. Ta' bisa. Dhâddhi, osa ngantos iddah ghâllu. Bârâmpa tello soccèyan, bârâmpa 4 bulân sakèyan, manabi matè. Baru èpakabin polè. Arapa maksoddhâ? Mon èpakabin dâlem iddah, tako' pas ngandung. Mon pas ngandung bârâmma, Pa'? Ollè juwâdâ napa jubudiyân? Ngakènè maksoddhâ para rabu. Dhâddhi, jangan. Orèng-orèng iddah nèka jelas ghâllu, mon ghi' ghân bilâ cegghâ'ân iddah kèto para rabu. Opama akabin bân orèng randhâ. Ampon kèto è antara para rabu sadhâjâ. Sakalèyan aghi' kita doakan mudah-mudahan Nanda Hafiluddin asareng Ru'yatul Hasanah, Ru'yatul Hasanah, mandhâr-mandhâr dhâddhi jhudhu bâris, mandhâr dhâddhi orèng sè bârâs, samporna neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Dua, tello'. Orèng kadhung abinè kènto para rabu ada namanya tanggung jawab. Mèlana ghellâ' èsinggung sakonè' sareng kèyaè, bâdâ nyamana mas kabin. Biyasa mas kabin 100.000, mas kabin Nabi Adam lambâ' ghi' shalawat, can. Mangkèn tadâ' la. Adâ' rèng mas kabinan shalawat sakonè'. Biyasa obâng, seperangkat alat sholat atau apalah. Obâng sekian juta, bâdâ. Orèng lakè' sakalè ngalontarraghi bahasa qabiltu, maka andi' nyaman tanggung jawab. Kawâjibhân sè bâdâ neng rèng towana ngallè ka lakèna. Sè asalla morok Ru'yatul Hasanah rèng seppona sekarang menjadi Hafiluddin yang bisa morok rajina. Sè abâlânjhâin ana' biyasana rèng towana, samangkèn ampon ngallè ka Hafiluddin sè aberri' bâlânjhâ. Sè asalla ngapolong ana' rèya rèng towana, dhing akabin lakèna sè ngabhârengnga. Jhâ' tèdung bân eppa'an, tèdung bân lakèna. Arapa la bâdâ qabiltu? Tanggung jawab. Mèlana pas bâdâ mas kabin. Mas kabin ini adalah ramz. Mas kabin ka'dinto adalah lambang dari pertanggungjawaban orèng lakè' ka orèng tanggung jawab, qabiltu abinèya, qabiltu ngapolonga, qabiltu anafka'anna, qabiltu moroka, qabiltu ngalabbhina, qabiltu kabbhi tanggung jawab rèng towana ngallè ka lakèna. Kènto è antarana para rabu. Dhâddhi kawâjibhân. Terros, nah, kawâjibhân ka'dinto para rabu sadhâjâ bâdâ neng rèng lakè', saporana. Jhâ' sakènga kèng pas tadâ' Kanjeng Nabi, palang rèng lakè'. Semua tanggung jawab bâdâ neng lakè'. Sadhâjâna kawâjibhân bâdâ neng rèng lakè'. Nyassa lakè'. Ara-kora sè lakè'. Amassa sè lakè'. Nyadrika sè lakè'. Asapowan sè lakè'. Usaha sè lakè'. Terros kabbhi bâdâ neng lakè'. Berrâ' rèng lakè' para rabu. Berrâ', bânnè ghun pas abinè pèra' ko. Tangghâ ghulâ mon ghun kor-nongko, wah, nyaman. Nyaman. Tanggung jawab. Kèng coma para rabu sadhâjâ, ontongnga bâdâ Kanjeng Nabi sènga' rèng binè', mon terro maso' sowarghâ, abhâktè ka lakèna, wabi Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon bi' sè lakè' èsoro asapowan, asapowan. Mon èpakon nyassa kalambhina, iyâ sassa. Mon adhâ'ârâ, paranta'aghi. Ini kawâjibhân. Mon acaca kawâjibhân, bâkal kabbhi. Apa bân lakon rèng binè'? È dâpor rèng lakè', asapowan rèng lakè', nyassa rèng lakè', nyadrika rèng lakè'. Sapa, Pa'? Iyâ rèng lakè'. Kèng ghun bi' Kanjeng Nabi rèng binè' pakona to'at ka lakèna. Sè kalako rèng binè' apa? Adâ' tao sala ko rèng binè'. La pas abeddhâ' pakandel tèdung è kamar. Ngèrèng, mon merrèya pon èyatorè. Nga' jârèya bârâ' kalakowan. Kèng ghun coma kalakowan kènto para rabu. Model rowa samangkèn bâdâ lakè' binè'. Dhâddhi mon urusan asapowan èngghi rèng binè', urusan amassa' orèng binè', urusan dâpor orèng binè', usaha kalowar orèng lakè'. Artèna rancu ketika lakè' binè' nèko sal-sal kalakowanna. Dâmma lakèna bâ'ân nyorong apoy, sè binè' dâmma mangkat la naè' nyèyor. Bhender, ta' pas sal-sal, Pak. Nah, nga' kènè' maksodda. Dhâddhi ta' langkong binè'an, binè'an panjhennengngan urusan nyessa, urusan ra-kora, urusan maranta, urusan massa', nyessa bân nyadrika kalambhina lakèna, èyatorè binè'an. Ka'ènto bukti dâri ta'at orèng binè' ka lakèna. Mandhâr dhâddhi orèng binè' sè ta'at. Amin, Allahumma. Tanggung jawab, satu. Dua, anafkaèn. Orèng lakè' sanget wajib anafkaèn. Mangkana èberri' lambang kalabân mas kabin. Mas kabin rowa lambang dâri pertanggungjawaban. Mas kabin 1 juta, dâ' budi jâ' jherrâ. Bân arè andi' kawâjibhân abâlânjhâi binè. Dalam artian, orèng binè' jhughân andi' hak kaangghuy mènta bâlânjhâ ka lakè. Mon la alakè, mènta ka lakèna. Jhâ' mènta ka rèng towana. Tanggung jawab sobâ bâdâ neng lakèna. "Mas, abdhina anyo'ona obâng." "Ka', abdhina anyo'ona obâng," sè ngoca' kaka'. Rèng binè' berhak mènta bâlânjhâ ka sè lakè' dengan catatan diukur dengan kemampuan. Okor dengan kemampuan. Artèna, sanaossa rèng binè' berhak kaangghuy mènta bâlânjhâ ka lakè, jhâ' mènta di atas kemampuan rèng lakè. Mon jhât lakèna andi' pèssè 10.000, ghulâ mènta 500 kaulâ. Pèra? Oh, koros lakèna. Okor, tang lakè cap apa, yâ? Cap cèkalan. Tang rè-kèrè cakalan. Nah, panjhennengngan adhâ'âr panit. Onèng ka panit panjhennengngan. Cakalan ra'-para', budun cakalan apa, Pak? Oh, tang lakè kellas panit, panjhennengngan adhâ'âr pèndhâng. Tang lakè kellas pèndhâng, panjhennengngan adhâ'âr kèndhuy. Arapa? Mellè bâdâ karèna, mon jhâ' lakar cap pèndhâng ngakan pèndhâng, lagghu anganga, Pak. Lah, iyâ maksodda. Dhâddhi di atas, èyatorè binè'an mènta bâlânjhâ ka lakè. Tapè jangan di atas kemampuan. "Ka', abdhina terro abâlânjhâ, bujâ bijin ampon tadâ'." "Iyâ, bârâmpa ra-kèra kaparlowanna bâ'na?" "Èngghi 10, anu." "Oh, iyâ, yâ, ongghu 10. Sè kaka' rowa andi' 50. 40.000 kan kennèng sabâ, ghi. Mè' lagghuna, mè' bhuto polè." Èngghi napa èngghi? Mandhâr-mandhâr ghâmpang rejhekkèna. Amin, Allahumma. Bân orèng abinè ka'ènto para rabu lakar hikmana polè èkaghâmpang rejhekkè cèpon. "In yakunu fuqara'a yughnihimullah. In yakunu fuqara'a yughnihimullah." Bâ'na mon fakir, èpasoghi bi' Pangèran. Kor endâ' abinè bân fakir èpasoghi bi' Allah. Mandhâr soghiyâ. Amin, Allahumma. Èjhâb, ta' osa ngantos sè ta' peddhâng, sè peddhâng saos. Kalambhina hafil nèka para rabu. Mon ghi' ta' akabin, wo, ker-ker kalambhina kerso. Ah, samangkèn anyar. Songko'on bunter, ta' ètemmo paddhun. Kapana binè nancèrèng, wabu bâ enga' sampan, bâ. Sandalla jepet, samangkèn pakè sepatu selop. Padâ, ta' andi' lèncak, èmellèaghi lèncak. Ta' andi' korsè, èmellèaghi korsè. Ta' andi' lemari, èmellèaghi lemari. Bân èssèna, arèya rejhekkèna sè peddhâng. Sè ta' peddhâng bânnya'an polè. Amin, Allahumma. In yakunu fuqara'a yughnihimullah. Adâ' orèng ajasan, ajas kadhibi'. Adâ' orèng sandal malathèk, mamalathèk kadhibi'. Arapa? Akabina. Mon kaulâ bân sampèyan sè ta' noro' akabin, jhâ' bâ ajasan, jhâ' bâ atè malathè. Èko, wah, bâ'na cèpo' è dimma jârèya? Bâ rèken cèpo' berrit. Iyâ, nga' ghânèka pon jeddhing. Iyâ, kalambhi poko'na bersè. Mon bâ kèng ajas-ajas, atè malathè, jhâ' ghi-laghiyân, osa bâlâk-bâk, ghilâ nyamana la. Ghilâ la. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi ampon, sè kaulâ nèngghi para rabu, dhân kaulâ para pajhennengngan orèng lakè' kadhung abinè andi' nyamana tangghung. Mudah-mudahan sadhâjâ, lebbi-lebbi ana' Hafiluddin, mandhâr dhâddhi orèng lakè' sè tanggung jawab. Amin, Allahumma. Tong. Nomer dua, Orèng binè' andi' nyamana ta'at. Orèng binè' nyama. Dâggi'. Dâremma, dâremma. Oh, èngghi, èngghi. Dâggi' èpakon sareng du'a, karna sè laèn ampon bubar. Kèyaè sè laèn èpatebbhâs nèka dâ' kènè' jâmola. Enten mèwahan. Amè kèra. Nah, bhunten abdhina molè jhughân. Lè molè. Billahi ta' ghulâ molèya. Antos sakejjhâ' nèser para rabu. Lèpot. Orèng apangajiyân nèka serba rèpot para rabu sadhâjâ. Mon èpaabit, abit ghâllu. Mon jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ' ghâllu. Bit-abit ghâllu, ghulâ lesso, panjhennengngan jhughân. Mon jhâ' sakejjhâ' ghâllu, towan roma. Mon cocong, bâ. Oh, cè' larangnga. Ghi' torè pon jâ-kajâ, pokon la. Iyâ, mangkèn ollè 30 mennit, pon. Ampon 30 mennit. 15 mennit aghi', insyaallah. Padâ-padâ kabhuru. Ghulâ nèka kaonjhângan duwâ' para rabu. Èkaloppaè onjhângan sè ka'dinto. Terpaksa ghulâ ghi' ka kassa ghellâ'. Dâggi' osa abâli polè. Bân Kèyaè Banyuanyar, è song-songan, yâ. Dhâddhi, mon kabhuru kadhi kabhuru enten ghulâ. Kèng mon jhâ' sakejjhâ' ghâllu, toran rumana pasang bhelingsong. Anèka bânnè landu'ân. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ampon abâli kator. Ghi, orèng lakè' andi' nyamana tanggung jawab. Mandhâr dhâddhi orèng lakè' tanggung jawab. Amin, Allahumma. Pas rèng binè' andi' nyamana ta'at, binè'an abhâktè ka sè lakè'. Ghâmbhârân Kanjeng Nabi pernah dhâbu, "Jhâ' sakènga orèng ollè asojud ka orèng. Andaikan manossa ollè asojud ka manossa, binè'an osa asojud ka lakèna." Conto sè bâdâ mangkèn èngghi, Ru'yatul Hasanah Kahfil nèka. Jhâ' sakènga mahlok ollè asojud ka mahlok. Jhâ' sakèng orèng ollè asojud ka orèng. Ru'yatul Hasanah asojud ka Hafil nèka. Asojud. Kèng ta' ollè. Ta' ollè. Asojud ka orèng ta' ollè. Hormat sè ollè. Karna ta' ollè, cokop ta'at ka lakè. Contona, mon lakèna dâteng, jâgâ. "Ka', ajunan rabu." Nyaman la, "Alhamdulillah." "Adhârâ kopi, Ka'?" "Enjâ'." "Aèng, aèng, Ka'?" "Jâ'." "Enjâ'." "Anu, Ka', adhârâ nasè', Ka'?" "Enjâ'." "Adhârâ kaulâ, Ka'?" "Iyâ." Berri', Pa'. Nasè' tadâ', aèng tadâ', apa tadâ' malolo. Lakèna dâteng, jâgâ binè'an. Sè lakè' dâteng akento', tot. Ta' pernah lakèna. Dâteng dâri lowar èkento'è. Nèka ta' saè. Nah, kènto neng atoran, dan Kanjeng Nabi, dan kaulâ para panjhennengngan rèng binè' osa wajib abhâktè ka lakèna. Dan Kanjeng Nabi, "Ayyuma imra'atin idza shallat khamsaha wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha wa hafizat farjaha tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah." Hei, binè'an abhâjâng. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Sobbhu, Jum'at ta' osa. Sè abhâjâng Jum'at, lakè'an. Can rèng binè', apa rèng binè' ta' ollè bhâjâng Jum'at? Bhunten, bânnè ta' ollè. Kèng bhâghusân abhâjâng neng è roma. Arapa mon abhâjâng Jum'at? Mon binè'an abhâjâng Jum'at, rèng lakè' ta' dhâddhi abhâjâng. Pas jhâk-jhâk binè'an. Usolli fardhal Jum'ati. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bârâmpa nomer WA-na bâ'ân? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sal-sal, Pa'. Ta' ollè. Abhâjâng rèng binè' Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Sobbhu, Jum'at rèng lakè'. Wa shamat syahraha, binè'an apasa. Wajib apasa, wajib abhâjâng. Can lakè'an. Berarti rèng binè' wajib abhâjâng. Mon rèng lakè' apa polè? Ngènè, yâ. Dhâddhi mon rèng binè' wajib abhâjâng, rèng lakè' wajibhân polè. Mon rèng binè' wajib apasa, orèng lakè' wajibhân, itu pun rèng binè' apasa mon bulân Ramadhan. Wa shamat syahraha, apasa neng bulân Ramadhan. Bulân Ramadhan ra apasa. Bâdâ ijin otabâ tidak, amit ta' amit, bulân pasa apasa binè'an, kecuali pasa sonnat binè'an. Mon powasa sonnat panjhennengngan amit ka sè lakè'. "Ka', abdhina apowasa sonnat." "Powasa apa, Lè'?" "Powasa Syawal." Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shama Ramadan fa atba'ahu bi sittin min Syawal, fa ka'annama shamad dahr." Sapa orèng sè apowasa Ramadan, pas toro'è ennem arè è bulân Syawal, fa ka'annama shamad dahr, padâ bân rèng apowasa sataon ghânjhârânna. Rèng binè' mon terro apowasa Syawal, amèt ka lakèna. "Ka', abdhina powasa sonnat." "Powasa apa, Lè'?" "Powasa Syawal." "Bârâmpa arè, bârâmpa arè, Lè'?" "Ennem arè." "Èdin, Ka'." "Iyâ." Mon èbâghi bi' lakèna, apowasa. "Apowasa, Ka', ennem arè." "La." Bâh. Jhâ' ghulâ apowasa'a, Ka'. Ibadah ma' ta' èbâghi. "Ella." Powasa sonnat. "Ella." Anapa ma' ta' èbâghi? Bâh. Engko' mon pas cengghâng mangdâdâ'. Dâremma, Pa'? Mon pas hur-duhur, pas posang. Dâremma, Pa'? Tarèng pas osa ambu, Mas. Mon urusan rowa kan wajib. Powasa rè sonnat. Èngghi ghânèka bhâi, pon. Arowa kopok rowa. Ta' nèng bâlâi. Mon kadhung neddheng-meddheng dâjâ ko' sonnat-sonnat. Wah, pokon. Ngajhi, ta'? Ghânèka bidhâna. Aladhin lakè hokomma wajib. Orèng apowasa hokomma, sè kemma sè èlakonè ketika sonnat wajib bân apolong, iyâ wajib lakonè kadâ'. Merrè ghâllu, urusan powasa dina. Èdhing binè'an. Kan dhing tèdung bân lakèna tèdung napang, Bah. Aduh. Bâlâi. Apowasa. Sunnah mon bâdâ èdin dâri sè lakè. Mon tadâ' èdin dâri lakè, ta' ollè. Anan sabâ'ân è bâbâna. Nèka ghulâ theng-mathetteng bâdâ è dâremma, para rabu. Alabân sowarana na'-kana', yâ. Pas salon cè' jhâuna polè. Salaon, jhâu tup ka lowar malolo. Dhâddhi sè èdhing sè ngerro kalowar, dhâddhi sè adâna ta' padâ. Ampon, abâli ka ator. Wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha. Abhâktè ka lakèna. Apowasa abhâjâng binè'an, apowasa binè'an abhâktè ka sè lakè. Jhâ' ngal-bângal ka lakèna. Enga' napa ghi contona? "Idza nadhartaha sarratka." Ka' lakè'an, "Idza nadhartaha sarratka." Enga' apa rèng binè' sè bhâghus, mon èabâs lakèna senneng. Jhâ' marè èngo'an, èabâs lakèna, "Duh, aliyut, padâ bisa temmo bân madhun." Èabâs lakè, dâ' remma lakè sè bisa senneng mon ngabâs binè. Ghi mon ngabâs binè teppan bhuto asenyum, ya mungkin senyum. Mon ngabâs rèng lakè ngabâs binè lebur bersè, iyâ pabersè. Ngabâs rèng binè teppan kalambhi anyar, iyâ kalambhi anyar. "Wa idza amartaha atha'atka." Kalamon èparènta toro' oca' binè'an, "Ko' ngakana, Lè'." "Wa èngghi ngèrèng." "Adhâ'âr ponapa panjhennengngan? Ponapa'an kasokanna? Massa' ponapa?" "Ghântheng." "Engko' ngakana, Lè'." "Wah, enga' tamoy kan ngakan, ra." Ta' pernah jâwâb. Paèghi-ghi. Arapa? Lakar orèng lakè' kènto para rabu mon kadhung bân binè, kadhung bân binè, pagghun nyamanan rantana dhin binè. Ghulâ santrè bânnya' para rabu, kèng bhunten, ghulâ mon ngakana mènta ka binè. Mon jhâ' pas na'-kana', bhindhâri sè marènta, binè'an marènta. Mon korang accèn ghâddhâng, pas korang cabbhi, sè arèng saro, tako' pas dung-rondungan, awu, pas sè arèng sana jhâringan. Mon ka binè kan nyaman. Binèna modella taker para' tao ka okoranna tabun lakèna, Pa'. Arè sacènthong, karo cènthong bân jhuko' sakèyan, kennyang rè, Pa'. Nga' dhiyâ. Ka okoran bujâwi, jhâ' tengngen, nyaman la binè. Nah, dhâddhi, mè' sè lakè' mènta parènta otabâ ponapa, "Idza amartaha atha'atka." Mon èparènta, ampon lakonè binè'an. "Wa idza ghibta anha hafizat farjaha wa malaka." Mon sè lakè' kalowar, sampèyan berrâ' bângal ajâgâ aman neng è budi. Aman dhâri parjina ta' èbâghi ka orèng laèn. Aman dhâri dhunnyana ta' ollè pakalowar kecuali èdina lakè. Kadhung rèng binè' alakè, orèngnga bân dhunnyana di bawah naongan lakèna. Orèng binè' kan kadhâng ngoca', "Arèya tang sangkol, arèya tang bâ-kèbâ, rèya anu, bân jhâ' ro'-noro'." Bah, mon kadhung alakè, amèt ka lakèna. Sè andi' tana, sè andi' bhumè, andi' kan nyèyor, andi' kan kornis, andi' kaju. Dhâri pan dhibi'. Mon kadhung èpakalowara, abâlâ ka lakèna. Apa polè ghun kan jhâtèna, orèngnga dhin lakèna. "Idza ghibta anha hafizat farjaha wa malaka." Mon la kadhung sè lakè' kalowar, hafizat farjaha wa malaka. Dhâddhi, Dhunnyana bân sadhâjâna osa amit ka lakèna. Mandhâr barokah para rabu. Amin, Allahumma amin. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. "Idza shallat khamsaha wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha wa hafizat farjaha." Abhâjâng, apasa, ata'at binè'an, tello'an. Pas hafizat farjaha, araksa farji. Anèka bâddhâi, serret. Bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ponapa Kanjeng Nabi sè palèng bânnya' mamaso' naraka, Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Duwâ'ân, Cong. Palèng bânnya' mamaso' naraka rè duwâ', Cong." "Ponapa, Kanjeng Nabi?" "Al-fam. Colo' rè mamaso'an naraka." Anapa? Colo' nèka para rabu lako acaca'an orèng ra model ghâtèka èto. Adhu, adâ' tegghun tatangghâ sala kakabbhi. Mon burin rowang celleng, mon burin rowang birung, mon din rowang kèr-kèr, din sè ngoca' cellengan polè. Pas orèng sè sala. Abâ' dhibi' ta' sala sakalè. Orèng sè bâceng, kèmongnga dhibi' bâcengan polè. Dhâddhi jhâ' ampowan, jhâ' ampowan, anu, andin orèng malolo. Bân dhibi'na ra, rabât bhâi, ètèmbhâng acaca orèng laèn. Tong nomer 2, wa hafizat farjaha, raksa farjina. Colo' mèsèksa bi' Pangèran polana lako acaca. Farji, enten ta' acaca mon polana. Farji rè ta' acaca'an. Adâ' farji acaca. Dhing èbâddhâin farji neng-enneng, farji ta' acaca sakalè. Kèmong kadhung mamaso'a naraka farji. Wuh, ombâ farji acaca. Du, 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 konyong ongghu, konyong ongghu. Can farji. Sakèng farji acaca, adâ' ta' acaca sakalè. Dhing èbâddhâi neng-enneng farji. Kèng mon kadhung mamaso'a naraka farji, adâ' apa? SMS-an, ma'. Nyot, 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 nyot. Mon temmon è ghelluran. Ghi maso' naraka ongghu. Mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Abhâjâng binè'an, apasa binè'an, abhâktè ka lakèna binè'an, jhâ' kal-cengkal, raksa farjina binè'an, Kanjeng Nabi ajamin, "Tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah." Èyatorè rèng binè' maso' sowarghâ è ka'dimma sè kasokanè. Mudah-mudahan dhâddhi rèng binè' sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin. Sè lakè' andi' tanggung jawab, orèng binè' atau nyaman lah perjalanan. Suatu saat konslet. Èngghi mungkin nga' mangkèn. Nga' mangkèn nèka nyaman para rabu. Karena masa can rèng Arab syahrul asal, bulan madu. Dhâddhi tadâ' salana lakè', tadâ' salana binè'. Adâ' salana lakè', adâ' salana binè', adâ' salana binè', adâ' salana lakè', adâ' salana mattowa, adâ' salana manto, adâ' salana manto, adâ' salana mattowa. Nyaman. Arapa? Nyar-anyaran. Hafil tèdung mangkèn bâ ngèdhing lagghuna, mattowana pèrak. Alhamdulillah, maken rongko, maken rongko. Cè' pèrak. Iyâ, ghi nyar-anyaran. Ello, mon tekker satengnga taon. Dhing satengnga taon, apa, Cong? Jhâ' ghun lon-kellon malolo, Cong. Pakanè binèna, Cong. Ah, sok cermet, lah. Sok peddhâng salana lakè, peddhâng salana binè, peddhâng salana manto, peddhâng salana mattowa, peddhâng. Mon ghi' anyar, èngghi mattowa. Aduh, ollè pa' bulân akèkèt bân mattowana. Mandhâr salamet Hafil. Amin, Allahumma amin. Adâ' awayan Hafil. Ta' tèdung sakalè ngarasa malem. Wuh, cè' molèna ghân langghâr, ghân mosolla ghellâ' jhâ' nondhu' la. Can ngola Hafil, mon nondhu' rowa. Awas mon nondhu' rowa. Saporana para rabu, mon kocèng dhing la dâ' iyâ, ro. Merri, ro, la. Adâ' èkala' yang-tayang dâ' iyâ, Hafil. Awas dhing. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kèto para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, nah, ghi' nyar-anyaran. Oh, dâ' budi jâgâ. Nah, dâ' budi. Mon ghi' anyar ghi' nyaman, dâ' budi kèto pastè adâ' orèng lakè' bân binè ta' andi' masalah. Adâ' matto bân manto ta' andi' masalah. Itu pasti. Tapè salama ghi' kennèng bâlâi, salama ghulâ bân sampèyan ghi' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ jalan keluar palèng bhâghus. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Pokok tako' ka Pangèran. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan jalan keluar apapun sè palèng bhâghus. Mudah-mudahan. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi la ngalaè la, ca'na rèng dhisa, mon sè lakè apoy, sè binè aèngnga. Mon sè binè teppa' apoy, sè lakè aèngnga. Mon sè lakè apoy, sè binè bensin, iyâ bânnya' mattowana, Pa'. Abinè lako. Jhâ' ampo ano, rèng binè' nèka jhât rammèyan pacacana. Rèng binè' nèka mon ètanya'aghi, saodhâna sajjus, Pa'. Mon ètanya ka rèng lakè', bhunten, "Ka', panjhennengngan dhâri ka'dimma?" "Dhâri pasar." Selesai. Coba tanya ka rèng binè', "Yu, sampèyan dhâri ka'dimma?" "Dhâri pasar, Lè', engko' mellè pèndhâng, ètabâr jhubu ta' èbâghi, anu, la, la," terros bâdâ, yâ. Engko' ghun atanya sakalèyan, pajhu sè patammat bi' binè'an. "Dhâri ka'dimma, Yu?" "Dhâri pasar." Selesai. Mellè pèndhâng, mellè cakalan, ètabâr 2.000, tabâr 4.000. Sapa sè atanya? Ma' pas nyaot. Nah, ghânèka. Pajhât, binè' rèya jhât ngalèpèkan sakonè'. Kèng mon tadâ' rèng binè', èmo kèya lakèyan. Ta' nemmo pangettapan, yâ, Pa'. Dinah pon ngalèpèk, la ngalèpèk. Biyasana, ding lesso cèp-kacèpna ambu. Nah, ghânèka. Nanti la, amè' si, anu, jhâ' ngaddhu pennang. Mon bânnè, jhâ' ngaddhu pennang. Dinah, Pa'. Dinah. Kadhâng orèng rowa ngatokar bân binèna. "Wah, patè' jârèya," ka binèna. Sè binè' nyaot, Pa', "Bâ'ân patè'." Padâ patè'na. Lakèna patè', binèna patè'. Lè' dhing abudhu rè'-kèrè', Pa'. Sakejjhâ' dhâddhi patè' kèya, Pa', satowana. Eppa'an din-dhâddhin. Dhu-budhuna polè apsa-apsalbut. La, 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 la. Torot, Pa'. Rèng binè' lè dhing la kadhunganna dhing la lesso ambu. Mandhâr salamet para rabu. Amin. Allahumma amin. Terakhir. Du'aaghi Nanda Hafiluddin bân Ru'yatul Hasanah mandhâr ollèya ana' sè bânnya', sè saleh, salehah. Amin. Allahumma. Mandhâr merdhiyâ. Amin. Allahumma. Jangan KB-KB, ta' osa, ta' osa keluarga berencana, cukup dua, cukup 10. Nah, palèng sakonè'. Mandhâr merdhiyâ. Amin. Allahumma. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Jhâ' KB, alakè, abinè, dhing ngandhungè pèrcit, Pa'. Bârâmma maksoddhâ? Bi' Kanjeng Nabi, arapa bâ'na ma' binèya, aghâbâyâ ana' èpabânnya'. Kanjeng Nabi bangga, "Inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah." Saya bangga, saya senneng, engko' jembhâr, mon tang ommat palèng bânnya'. Amin, Allahumma. Mandhâr mardhiyâ Ru'yatul Hasanah nèka para rabu. Mandhâr bânnya'an ana'. Bi' Kanjeng Nabi pernah, "Tazawwaju al-wadudal walud." Lakè'an, "Tazawwaju al-wadudal walud." Akabin sampèyan ka orèng binè' sè merdhi. Abâs la-bhâlâna, "Andi' ana' bârâmpa rowa?" "Salèkor." "La, sarè kan ponakanna, aro merdhi kèya biyasana." Èngapa rèng binè' sè merdhi? Rèng binè' merdhi nèka para rabu, bettessa-bettessa cakalan. Rajâ'ân ka attas, sren, kan. Mon pas bettessa rèng binè' pas ngakan kornis, loros dâ' bâbâ. Aro operasi biyasana, ra. Mararat parèmbi. Nyarè bettessa cakalan. Hah. Nyarè, tazawwaju al-wadud al-walud. Bân nyarè rèng binè' sè merdhi. Orèng binè' sè merdhi. Mon polana kadhâng èkacaca orèng. Orèng mon la korèng binè' èkacaca orèng. "Yu, andi' ana' sanapa bâ'na, Yu?" "10." "Adhu. Mènè rembi' jârèya morosè." Adhu, bârâmma, Kèng? Iyâ, buri'en bâdâ nga' buri arta. Arapa buri arta? Pokok jhâ' dhinga'è kembhâng bhâi. Bâ, orèng binè' onèng kasondhul panjhennengngan. Panjhennengngan, Lè', onèng kasondhul, onèng kasondhul. Kasondhul nèka rembi', marembi', mon ta' nyosoè, ngandung. Mon ta' ngandung, nyosoè. Rembi', marè molang arè, èperrè polè, ngandung polè. Terros ngaghâni. Adâ' lako laèn. Aro kasondhul nyamana. Nabi orèng kacaca, "Wuh, arowa kasondhul." Kasondhul nèka bhâghus. Binè'an kèdingngaghi. Kasondhul bhâghus. Andaikan mangkèn pas bâdâ Kanjeng Nabi, mèlo Kanjeng Nabi, pas bâdâ rèng binè' kasondhul, Kanjeng Nabi jempol kanan kiri. Bhâghus ètèmbhâng orèng binè' jhubeng. Tao ka jhubeng? Bârâmpa taon alakè? 10 taon. Andi' ana' bârâmpa? Adâ', adâ' sakalè. Wah, abinè karèt sampèyan nyamana. Mon kadhung andi' ana' pangandung, bâ, 10. Rèya para rabu 10. Engko' senneng mon tang ommat rèya bânnya'. Kanjeng Nabi senneng. Dhâddhi dihapus KB-KB ro jangan. Kaulâ bân sampèyan orèng Islam delete. Jangan, jangan KB. Mandhâr andi' ana' sè saleh, salehah. Amin. Allahumma amin. Saka'ènto pola sakadhâr sombhângan pamator para rabu sadhâjâ, mandhârân manfaata nè' sakonè', nè' sakonè'. Ta' osa nya'-bânnya', sè penting jelas. Paham panjhennengngan? Èngghi, nya'-bânnya' ghâllu ta' nyaman, lengnget para rabu. Can dhing Arab ra, ghulâ bâdâ è Arab lambâ'. Can dhing Arab, "Ma qalla wa kafa khairun mimma katsura wa alha." Sakonè' tapè ancep nyamanan tèmbhâng bânnya' pas car-kalacèr. Nah, sakalèyan kèng pas ngandung. Nah, nyamanan bân 10 kalè kèng pas buwi-nabuwi kebber sè bâreng. Sakalèyan pakellet bâjâ bit-abit, ghulâ lesso para rabu, ghi' ngallèya. Mandhâr manfaata, saka'ènto sakadhâr sombhângan, sakalèyan aghi' do'akan nanda Hafizuddin sareng Ru'yatul Hasanah. Mandhâr dhâddhi judhu baris, bârâs, sampora neng è dhunnya, bân ollè katoronan bânnya', bi barakatil Fatihah.